Urian itu hatta tapahohom marohatta tapukama parminggota di bagasan Arianon marede mahita siap bukwede nomor 640 ayat sada sahak tutulu. Mari hite-hite guarni debata ama dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guarni todi parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Songonon ni na Tuhan Jehovah yang gohala partigori mangulu do binahin ni persihohot na marha porsiaon. Alai yang go dihalak parjahat dan ngadong hasonangan. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ali Tuhan debata pargugo na suhatu dosan. Salehon jalapatubo madihami haporsiaw na sitong. Tabay mahaporsiaw nami ganupari asalam tugu. Lehom madihami holong ni roha na somar pangasi asa holong roha nami diho dohot didongan nami jolma. Lehot dihami pakirimon na mangulu asa marlas ni roha hami mabahel lomo ni rohami. Sayoloy mapangiduan nami Allah ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma pati ni debata imas yan pati palimahon satu pati pasapuluhon. Pati palimahon ikon pasangapomu donatorasmu asa martua ho jalaleleng mangolu ditano na nilehon ni Jehovah debatam diho.
pati paunopon, unako mamunu. Pati papituhon, unako mangalakuk. Pati pawaluhon, unako manako. Pati pasiyahon, unang hoolo makatidakon hata nasotutu maralohon donga jolma. Pati pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, jala dang jadi haliangan ni roham donga saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Ima sahakna atong rak mangidogogo mahita tu adopan ni debata laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoy mahami mangulahon na hobar tu patik mi. Amen. Tatopoti madosata tu adopan ni debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata pargugona sohatu dosan, para sirohan na sumurung ama ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami. Hami halak pardosa na dangolon, ro tujolo ni habangsa habidiami, manopoti jala menganggukon dosa nami. Masa jot doh warsahi hami ho marhite-hite pikiran, dohot hata, dohot pabahenan naroy. Dangu haulongi hami ho sian nasa rohanami, dohot nasa ati-ate nami, dohot nasa todinami, dohot nasa gogonami, nang dongan nami, dang doso diri nami hubay kami. Di bahini tamado rimasanmu jala uhumanmu hami tuhamatian sa liling nileling nai. Alai nama porus mahami nuaing tu asini roham nagudangi, mangido sian nasa rohanami, hasesani dosa nami saluhutna. Sayurupi mahami paubahor rohanami, ala ni Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham, si Pangulu hami, dohot ala ni guarmu nabadiai. Ale Tuhan, saya sima roham di hami halak nadangolon. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata. Ay dangadong ibarni, ay saluhut do pardosa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alayak ka nagabi pitor binahin ni basa-basa marhite sian asini rohana. Hinorhon ni panobusion na marhite-hite Kristus Yesusi na pinajongjong ni debata bahen habangsa parasian marhite-hite haporsiaw di mudarna. Hasangapon ma di debata na dikijang. Tuhan
KBG mahatane di bata nagabe turpu epistel di mengguta sadarion imana dienet siat Jakobus 2 mamuka sian ayat 14 rodi ayat 17 tajahama marsikat sore. Aha magunana aliak kadongakku molo didok halak di ibana do haporsiaon alai dangadong di ibana pangulaon tarbahid do haporsiaoni paluahon ibana molo adong dongan bawa manang boru-boru namar saya mara jalahurang di pasangon siap hari gabi adong nama dok siat tonga-tonga muna laho mahamu mardame-dame las mahamu busur mahamu alai dang dilehok kamu tunasida narikot di daging aha magunana hapor siaonido pesongonido anggo sadong pangulaonna nang mate do hadirionna ima sahakna martua do halak na tumangion hatan di debata jala naupioksa amin. Tahati-dakon mahata porsiaw tai songon nahina tidakon ni dongata sa porsiaw di sadok portibion rap mahita madok ahu porsia di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumapalangit dohot tano ahu porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabe sia todi parbadia adorang suabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni selatus na mati tarpajal do ibana di hau penarsilang na tua tubanotoru dung ditanom na mula mengulu diari patoluhon na manaik tu surgo lau huddul tu siamen di debata Jehovah amanai pargogona suhatu dosani disima ibana pay mamulak sogot tutanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsia di tondi parbadia jala adong sa huria na badia huria tok ni Kristi dohot diasani dosa dohot dihatai na maddok mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate dohot dihanguluan na sorasuda amin. Sangaring pasatami tu inakamis patubigihon edi puji-pujian.
tiki tukor maranata pasakon di pujian. Tabigi matiting na masa di huriata sa mingguan. Titing HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Minggu paduahon dong Trinitatis 10 Juni 2020 tolu. Topik Minggu Marsihohot mangulahon hatani debata. Kosong sada. Maka tindakon haporseaon kelas sidi reguler 2022-2020 tolu. Maka tindakon haporseaon di Patupa di hari Minggu tanggal 25 Juni 2020 tolu pukul 10 WIB tuo 45 halak pelajar sidi. Laos diuduti marulaon nabadia pelajar sidi dohok natorasna dohok suderuas na ukap rohana majalo ulaun nabadia. 02 Padidion Nabadia khusus Patupaudo di Huriata Padidion Nabadia tusada dana ni Huriata di hari Minggu tanggal 25 Juni 2020 di Parmingguan pukul 7 WIB 03 Panitia Pesta Gotilon Hombar tu koordinasi ni Panitia Pesta Gotilon dan jadi di Patu Parapat Sadarion.
Dung sidung tiktingon tabege mas sosialisasi siap panitia ni parmingguan manogot arian dohot botari. B. Di hari Minggu sadarion tanggal 10 Juni 2020 dung sipul parmingguan arian patupao do latihan kor gabungan nalaho endehon ni parmingguan di pesta gotilon. Pinangido dohok gomos amang inang naposo anggota punguan kor dohok sude ruas asa parsi dohok di latihan kor. 04 pertangyangan wilayah. Sada di wilayah 2 hari Kamis tanggal 22 Juni 2020 pukul 10 sia 30 WIB nama jabui keluarga NH Simanjunta inang situa O Boru Silitonga. Tempatna ruang serbaguna. Nomor 2 wilayah 5 di hari Jumat tanggal 23 Juni 2020 pukul 10 sia 30 WIB nama jabui keluarga Rional Patas Nobel Situmorang inang Leti Lauria M Boru Pardede. Alamat Jalan Pejaten Raya Kompleks Villa Pejaten Mas 5 nomor F20 Pitu Pasar Minggu. 05 Dewan-Dewan 05.1 Dewan Koinonia 05.1.1 Seksi Ama HKBP Distrik 8 DKI Jakarta naik patupahon kejuaraan catur hari Sabtu tanggal 2 Juli 2020 tempat HKBP Cijantung. Peserta kaum bapak yang sudah berkeluarga dan yang belum berkeluarga tapi sudah berumur 30 tahun. Pendaftaran tanggal 6 Juni sahatu tanggal 5 Juli 2020. Batasan umur maksimal 50 sia tahun. Sistem pertandingan, sistem Swiss Manager 7/8 babak sesuai jumlah peserta. Narahubung Sunggulan Sinaga Horas Siregar. Nomor HP adong do di titing. 05.1.2 Seksi Sekolah Minggu. Dung sidung tiktingon tabege ma panorangion sian panitia ima hombar tu aka ulaon ari libur ni sekolah minggu. 05.2 Dewan Marturia. 05.2.1 Seksi Sending. Mimbar Agama Kristen TVRI Nasional. Hobasan ni Huriata do marhite seksi sending do mangisi mimbar agama Kristen di TVRI Nasional tu 2 episode. Laho mangisi sude kegiatan nima kor sending ni Huriata. Tatangyako ma asaboi mardalan doho denggan. 05.2.1.2 Kebaktian sending. Seksi sending patupahon pertangyangan sending di hari Sabtu 24 Juni 2020 pukul 10 sia WIB dipangido tu pedagang, pekerja terminal, kaum marginal doho ruas natar jauh pakobasion sending asarotu acarai. Pertangyangan ini dipatupa di ruang serbaguna HKBP Pasar Minggu. Tiktingom managabe undangan. 06 Namar Bagas. 06.1 Titik Paduahon. Naing majalo pasu-pasu parbagason ma Insinyur Jeremia Kevin Raja Parluhutan Siahaan ST anak niamata Insinyur Payaman Siahaan almarhum tubuni inata Dr. Anda Yenni Mili Boru Hutagaol. Alamat Jalan Jati Mulia nomor 20 Pasar Minggu Jakarta Selatan wilayah 10. Ruas ni HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Dohot Orwana. Chandra Nawang Sumili AMD akun Boru Niamata Tunggul Mulyoto Tubuni Inata Riris Dia Mustikawati. Ruas ni Gereja Kristen Jawi Wetan Kertosono. Alamat Jalan Rambutan 2 Nganjuk Jawa Timur. Pamama Suwon Patupaon di hari Sabtu tanggal 24 Juni 2020 pukul 8 WIB di Gereja Kristen Jawi Wetan Kertosono. 06.2 Titing Paduahon. Naing majalo pasu-pasu parbagason ma Elius Salmon Sinabariba ST anak ni amata Dr. Andes Agustinus Silalahi MSI tubuni inata Elmi Boru Manurung.
Alamat Jalan Poltangan Raya Gang Sada nomor 40 sia RT 03 RE 04 wilayah Sada. Dohot Oroana Novianti Boru Gultom S Kesot Boru Ni Amata Tupal Oslan Gultom Tubuh Ni Inata Nurmala Boru Tambunan. Ruas Ni Hakai Taman Mini. Alamat Jalan Albaido Sada Gang Makmur 2 nomor 70 RT 007 RW 02 Lubang Buaya Jakarta Timur. Pamasu-masuan patu paun di hari Sabtu tanggal 24 Juni 2020 pukul sia WIB di HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu 06.3 paduahon. Naing Majalo Pasu-pasu Perbagason ma Barita Leonardo Sitanggang SE anak Niamata Insinyur Justianus Sitanggang Magister Engineering Tubuh Ni Inata Dinar Ramala Boru Limbong. Alamat Jalan Kebagusan Nopak nomor 60 wilayah Sapulsada. Ruas Ni HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Dohot Oroana Erpina Jael Febriati Boru Ambarita SH Boru Niamata Dr. Andus Kili Amir Ambarita MM Tubuh Ni Inata Theodor Nurmawan Boru Nainggolan. Ruas Ni HKBP Ciputat Resort Ciputat. Alamat Bukit Indah Blok L Sada nomor 6 RT 003 RW 07 Serua Ciputat Tangerang Selatan Banten. Pamasu-masuan patu paun di hari Sabtu tanggal 24 Juni 2020 pukul 7.30 WIB di HKBP Ciputat Resort Ciputat 0604 Tikting Parjolo. Naing Majalo Pamasu-masuan Perbagason ma Bilton Apriado Estomihi Sihite anak Niamata Abda Mangarade Toman Sihite Tubuh Ni Inata Yeti Monika Kristina Boru Harahap. Alamat Jalan Swadaya Sada Gang Rawa RT 05 Sada nomor 10 Sada wilayah Sada. Ruas Ni HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Dohot Oroana Astri Andani Boru Harahap Boru Ni Amata Yakub Mujimin almarhum Tubuh Ni Inata Hana Suprihatin Diain Gabe Yanakon Ni keluarga Rusdi Masben Hasiholan Harahap Esos Inata Marida Pinita Boru Gultom. Alamat Sampangan Mantuk Dusun Mantuk RT 004 Batu Retno Bantul Yogyakarta. Ruas Ni HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Pamasu-masuan patu paun di hari Sabtu Sada Juli 2020 pukul sia WIB di HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu 07 Dana Nasorang. Di basa-basa hotu hatta dosa dadak boru di hari Sabtu tanggal 27 Mei 2020 di keluarga Jeremia Halomoan Simamora Inata Tabita Novia Latoperisa nomor registrasi 1 Tolu Walu Pitu Sada wilayah Sapul Tolu Hipasdo Danaki Songoni Nang Natorasna 08 Ruas Napida. Di hari Minggu sadarion tanggal 10 Juni 2020 nunga pindah keluarga Amang Sehat Pardomuan Henry Napitupulu Inang Natalia Boru Tampu Bolon wilayah Sada. Pindah tu HKBP Cimanggis Resort Cimanggis. B. Keluarga Rudi Rianto Siahaan Inang Priska Marietta Boru Pakpahan wilayah Opat. Pindah tu GKI Kayu Putih Rawamangun 0 sia Ruas Namoding. Nah di hari Sabtu tanggal 17 Juni 2020 Nungajumolo Moding Inata Tiaman Dinceria Boru Siagian umur 76 tahun. Istri Ni Amata Pohan Panjaitan almarhum. Alamat Jalan Swadaya Sada Gang Gardu RT 04 RW 0 Sapulsada nomor 30 wilayah Sada. Tatangnya ko maasat tibu tarapul keluarga Namar Sitaononi nomor 10 Ruas Nabaru.
Nunga di jalo gabe ruas hurion di hari Minggu sadarion tanggal 10 Juni 2020 keluarga Beri James Manurung inang Katmi Gito Aprilia Purwanti Boru Purba Nasida Pidasian HKBP Partomuan Resort Pematang Bandar Distrik 5 Sumatera Timur. Alamat HKBP Panti Resort Pasaman Distrik Sada Tabaksel Sumbar. Alamat Jalan Haji Batong Raya nomor 56 Cilandak Barat, Jakarta Selatan. Masuk wilayah 12. Nomor registrasi jemaat Sada 2 Tolu Opak Sada. Titing naso jinahaon dok parhepengon ni huriata boy mata jaha di titing naong di parade huriata. Songonima titing dihita di bagasan saminggon. Horas. Shalom Amang dan Inang, selamat hari Minggu buat kita. Yang terhormat Inang Pendeta Rospitasi Hombing, Amang dan Inang Parhalado serta Amang dan Inang Jemaat HKBP Pasar Minggu. Puji syukur kita panjatkan kepada Tuhan atas kasih dan penyertaan-Nya. Kita masih bisa diberikan kesehatan dan masih bisa beribadah di gereja. Saya Novalina Huta Barat, mewakili seksi sekolah minggu HKBP Pasar Minggu, mengajak Amang dan Inang untuk mendukung acara liburan sekolah minggu HKBP Pasar Minggu tahun ini. Adapun liburan sekolah minggu dibagi menjadi 2. Yang pertama, untuk kelas kecil yaitu Kebaktian Padang, pesertanya dari kelas TKA, TKB, 1, 2, dan 3, 4. Untuk pelaksanaannya di hari Sabtu 8 Juli 2023 pukul 7 sampai 3 sore. Untuk tempatnya di Taman Mini Indonesia Indah di Anjungan, Papua. Tapi untuk meeting pointnya di parkiran Snow Bay. Untuk biaya partisipasi per anak itu Rp30.000. Untuk tiket masuk orang tua Rp25.000. Makan siang orang tua Rp30.000 per orang. Dan untuk kelas kecil wajib didampingi oleh minimal 1 pendamping. Kemudian untuk kelas besar, kegiatan Bible Retreat dengan peserta anak sekolah minggu kelas 5 dan kelas 6, pelaksanaannya di tanggal 1 sampai 2 Juli 2023, bertempat di Villa Evasari di Puncak. Untuk meeting pointnya nanti tetap di gereja HKBP Pasar Minggu. Kemudian terdapat partisipasi lagi untuk anak sekolah minggu sebesar 100.000 per anak. Untuk kelas besar berbeda, tidak didampingi oleh orang tua, jadi anaknya berangkat sendiri. Untuk batas pendaftaran dan pembayaran partisipasi sampai hari ini, Minggu 18 Juni 2023. Jadi kami mohon dukungan dari orang tua, dari Amang dan Inang, dalam mendorong adik-adik supaya semangat mengikuti kegiatan libur bersama, dan juga dimohon kerjasamanya untuk anak kelas kecil nanti tetap didampingi oleh orang tua. Akhirnya kami memohon doa dari Amang, Inang, seluruh jemaat HKBP Pasar Minggu untuk membawa dalam doa agar terlaksananya kegiatan liburan bersama sekolah minggu di tahun ini dengan baik dan lancar. Demikian yang dapat kami sampaikan, Tuhan memberkati. Shalom. Yo kami tiki Horas. Sada patu bagian puji-pujian diuduti dohot kor amasion.
Tapasa mapeliata katong sada A doho kantok sada B. Marede mahita sa bukwede nomor 30 ayat sada doho saterusna. Yesus leon aturangan habis taran mengatusi hatami leon atana manida kuhut rohana umpotur darani asa tutup orang rumput Ulaya sada. Yesus leon aturangan habis taran mengatusi hatami leon batana marida nuhut roha na umpotur alani asa tutup paradupun muhibi madalan kami asa digom kumito mimahami. Damini debatana sumurung sian saluhut naroha
Ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata, hatani debata nagabe turpuk jamita di parmingguota sadarion, minggu paduahon dung Trinitatis, tersurat di 2 Musa 10 sia ayat sada sahat rodi ayat 8. 2 Musa 10 sia ayat sada sahat rodi ayat 8 hujaha madihita tapai huti hutma di bagasan rohat tabi. Patolu bulaton dung ruar halak Israel sian tano Misir di ari nasasadai sahat manasida tu halongonan Sinai. Ai borhat donasida sian Rapidim gabe sahat nasida tu halongonan Sinai. Laos marsaro nasida di halongonani. Di sido marsaro Israel todong ni doloki. Dungi nakok si Musa tumopot debata. Jadi di jauhon Jahoba matu ibana sian doloki nin nama. Songonomma dohonomu tu pinopar ni si Jakob. Paboaomu tu halak Israel. Nunga di idahamu nahubaheni tu halak Misir. Nahuboani hamu hira di atas ni habong ni pidong Raja Wali. Pasahat hamu tuahu. Ope molo ditangihon hamu soarakku. Jala diradoti hamu padan nahubaheni. Jadi hasiakku mahamu sian nasabangso. Aigok diaudo liat portibion. Majadi harajaon malim-malim mahamu diahu. Jala bangso nabadia. Ima akahata sidohononmu tuhalak Israel. Jadi Roma si Musa di Joma akasituani bangsoi. Jala diaturhon tu jolonasida sude akahata odeng. Akka natinonahon ni Jahoba tu ibana. Jadi sahata masadok bangsoi mangalusi. Akka didok nasidama. Saluhut na pinabawa ni Jahoba bahenon namima. Jadi mulak si Musa maboan akahata ni bangsoi tu Jahoba. Songonima sahat ni turpukta. Horas madihita. Tetuma celas dorohat tahamu amanami inanami molomar parsaoran hitanuaeng rap dohot dongata sahuria marsoba tutuhatta debata mamuji pasangap goarna nasun badiai huhut majalo hatani debata nagabe bohal si hanguluhonota di pardalanan ningolu taon asalam hot hapor seota tu debata ama anak dohot todi parbadia. Di suarahon hatani debatado tuhita sian buku 2 Musa 10 sia ayat sada sahat rodi ayat pawaluhonon sadarion. Asa saluhut nama hita marsihohot laho mangulahon hatani debata. Marsihohot mangulahon padan naung pinasahat tutonga-tonga ni parngoluota pinasahat ni debata tapasahat tu debata perjanjian kita bersama dengan Tuhan, perjanjian Tuhan bersama dengan kita sebagai umat yang percaya kepadanya. Tentu songona kahalak naung hinokop ni debata hita marhite anakna Tuhan Yesus Kristus. Ditogihon dohita hamu amanami inanami asa maperbuehon hapor siautai uju mangolu hita di tonga-tonga ni liat portibion.
Laho patuduhon parbue ni haporsea tai, songon akana porsea tutuhatta debata. Ai didokdo tutongatongata marhite turpuk epistel sadarion. Molo somar parbue haporseaoni tadanau mate doi. Alanido sian turpukon hamu amanami inanami di soarahon doon parjolo tutongatongani bangso ni debata ima bangso Israel hati hai. Dung diboan debata marhite si Musa bangsoi ruar sian Misir naing bongot tutano naung dibaga-bagahon debata ima tano Kanaan. Tano naung dibaga-bagahon debata gabe inganan nauli inganan nadenggan di bangso ni debata dung macai leleng nasida di parhatoban halak Misir. Tentu sian tonga-tonga ni halak Misir dipaingot do bangsoi godang matongon naung pinatupan ni debata bahwa Allah melalui Musa marhite si Musa boina sidaruar sian parhatobanan Misiri. Allah melakukan perkara-perkara besar di tengah-tengah umat Israel ketika itu. Lalu dalam perjalanan menuju Kanaan juga banyaklah yang telah diperbuat oleh Allah. Alanido sahat nasida di Sinai parjupangan ni debata, parjupangan ni si Musa rap dohot debata kembali diingatkan bahwa banyaklah yang telah diperbuat oleh Allah demi keselamatan bangsa itu. Alanido dihamu amanami inanami totu sahali molo di patupa debata aka ulaon nama cai balga di tonga-tonga ni halak Israel hati hai. Na patuduhom mai memang macai balga dotong asini roha holong ni roha ni debata di tonga-tonga ni halak Israeli. Hasian ni debatado bangsoi. Haholongan ni debatado bangsoi. Alanido molo hasian ni debata, molo haholongan ni debata, totu tangi honon nama, ulahonon nama, parsuruon padok ni nama kaholongi nasida ima debata. Molo tataringoti soal hasian hamu amanami inanami, semua kita ini mau menjadi kesayangan Tuhan. Naing dohita si hol doroh hatta ta si holi do gabe hasian ni debata hita. Jolma manisia nang pe mangolu di tonga-tonga ni portibiodo pe hita. Unang majota dok naing gabe hasian ni debata menjadi kesayangan Allah. Di tonga-tonga ni parngoluot taupe naing do gabe hasian ni jolma hita. Kita rindu, kita mau, kita ini menjadi kesayangan orang-orang yang berada di sekitar kita. Ido benna, sia sude iya nak kotai 5, 4, 2. Pasti do adong salah satu sia ni nagabe hasian ni rohatta. Sia dongat tamar parsaoran. Sia nakapunguan na tahadohoti hamu amanami inanami. Sia dongata di tonga-tonga ni huriaon. Sia di dongata di tonga-tonga ni akaparkarejoatta. Pasti do adong nagabe hasian ni rohatta. Menjadi kesayangan bagi kita. Tentu molo didoki boy gabe hasian tentu ada sesuatu yang istimewa ada pada dirinya. Kan idon waeng? Ada sesuatu yang membedakan dia dengan orang lain. Ya nakotai majo. Adong dona mangojar hita ubenna puasa hira nama rasing. Holong ni rohata
tu anak kota na parjolo padua patulu paupato palimaho 1 12 moladong 12 ya anak kona. Kan itu. Adong doi. Boy masa doi misalnya. Ada pengalaman istimewa bersama dengan anaknya yang pertama. Ungalelengod di pahima-hima. Kan gitu. Gabi asing maholong ni rohani otu si. Anak hasiaku doi. Kan gitu. Manang boy do. Maluai sian parmaraan. Unga 10 tahun nih marsahit. Alai hutangiakon hodi hodo itu debata. Gabi taruli di hama malum ni parsahiton. Hasiaku doi, kan gitu. Boy dotong, dongata, berbeda dengan yang lain. Sikap kita kepadanya dibandingkan dengan teman-teman yang lain. Boy masa doi, ala memang burjui bana tuhita kan gitu. Labo pakuling na tuhita. Itu kan? Dakea di haciti rohatta. Gabemu ba maholong ni rohatta tu ibana mari barhona kana asingi. Hamu amanami inanami. Boy dotongi anak kotai gabe hasian ni opungna kan gitu. Sia 30 pahopuna holan ni anak kotai ma. Si nomor 2 manang si nomor 3 gabe hasian ni opungna. Moloroi ya kan? Moloro merpungwa pak kapahopunai torido dijo. Buat tu kamar. Ya kan? Molo di sini dilihat 5 lebar. Molo tu na asingi 1 lebar ilean. Kan gitu kan? Iya. Jadi marah asing. Lain perlakuan itu berbeda dengan yang lain. Hamu amanami inanami. Kepada manusia. Hita jolma pe diperlakukan demikian. Lama Tuhani hape hamu amanami inanami. Kalau manusia memperlakukan kita dengan baik. Taringo tuhasian nakaning holong ni roha nakaningani. Apalagi mahape molo tuhatta debata. Tabunai hape molo gabe hasian ni debata hita. Tabunai hape molo haholongan ni debata hita. Hamu amanami inanami. Alanido siat turpukon macai takas do di pabotohon tuhita hamu amanami inanami. Ternyata Yesus juga adong do sisean haholongan ni Tuhan Yesus kan itu. Ima si Simon Petrus, si Yohanes dohot, si Yakobus kan ini. 3 ini yang selalu bersama dengan Yesus bahkan sampai detik-detik kematiannya. Ketika Yesus berdoa di Getsemani, ketiga ini, muridnya ini yang bersama-sama dengan dia, itu yang dipanggil majamoton. Di Taman Getsemani ketika itu, atik pe, sebenarnya Yesus tahu, songo dia do, ate-ate roha pikiran pangalahon ya kasisian naik. Petrus menyangkal Yesus, bagaimana murid-muridnya itu meninggalkan dia, ketika dia harus menjalani Via Dolorosa, alai mulak mamuseng nasida. Hinorhoni todini debata, dipulihkan kembali semangat mereka untuk menjadi pengikut-pengikut Yesus yang setia. Nah hudok disi hamu amanami inanami, ternyata Yesus itu pun punya murid kesayangan. Alani diturpukon, didokdo, jadi hasiakuma hamu. Menjadi harajaon malim-malim. Menjadi harta kesayangan Tuhan. Menjadi kerajaan imam. Bangsa yang kudus dari antara segala bangsa. Dang jolma madoki. Debatado madoki tu tonga-tonga ni halak Israel hati-hai hamu amanami inanami. Atonga ado lapatana molo di pabangkit debatana sida gabe hasianna siana sabangso di tonga-tonga ni portibion.
Atonga do lapatan na molo didok bangsoi bangso na hinaholongan ni debata. Totu memang sudedo bangso dihaholongi debata. Alai lumobi do holong ni rohani debata maradopon bangso Israeli. Ido bena didok bangso ni debata. Umat pilihan Allah. Alai molotung pedidok songoni dada gabe si hagi jakonon ni bangsoi noni. Kalau ada pun pemilihan istimewa terhadap bangsa itu bukan menjadi alat untuk menjadi sombong. Si hagi jangon ni rohana sida. Alai ido nanaing si hamulatehon nasida tu debata. Harusnya bangsa itu bersyukur, berterima kasih kalau Allah memilih mereka menjadi umat kesayangannya. Bukan untuk memanjakan, gabe marlomo-lomo bangsoi maradupon debata, gabe marlomo-lomo bangsoi mangolu di tonga-tonga ni partibion, gabe lomo-lomo nasida mangula hoddaung, hata ni debata, parsuruon ni debata, dohota kalana asing, hamu amanami inanami, tetapi justru ketika Allah memilih bangsa itu menjadi umat kesayangannya, itu menjadi tanggung jawab yang besar. Tanggung jawab nabal gadoi, Allah memang naeng pakeon ni debata do bangsoi gabe ula-ulana di tonga-tonga ni portibion. Gabe hasasaut ni baga-baga ni debata di tonga-tonga ni portibion. Gabe hasasaut ni sakap ni debata di tonga-tonga ni portibion. Laho mangulahon sakap ni debata taringot tuhaluaon keselamatan umat manusia di tonga-tonga ni portibion. Semua bangsa. Alanido memang ubena didok nakaningan tanggung jawab yang besar. Ketika Tuhan sudah memilih bangsa itu. Ikon oku honon nasida manian pamiliton ni debata di tonga-tonga ni ngulu nasida. Ikon patudu honon nasida manian natutusi tutudo nasida bangso ni debata. Natutusi tutudo nasida naung pinilit ni debata. Gabe bangso haholongan ni debata. Parhitean ni debata. Pasauton lomo ni rohana. Pasauton sakap hatuaon di tonga-tonga ni haportibionon. Alanido ubena didok debata Jahoba tu si Musa asa dipasahati tu bangsoi. Marhite si Musa asa dipasahati tu bangsoi. Gabe hasian ni Jahoba manasida molo. Dangita ni hape. Adong do molo. Molo ditangihon hamu soaraku. Jala diradoti hamu padan nahu baeni. Ada syarat yang diberikan kepada umat itu. Molo naeng gabe hasian ni debata hape ikon songonodo. Molo naeng haholongan ni debata hape ikon songonodo. Didok disi hamu amanami inanami naparjolo molo ditangihon soara ni debata. Molo dipatinggil si pareonna manangihon soara ni debata. Padok ni debata, hata ni debata, napinasahat ni debata di tonga-tonga ni parnguluon nasida. Napaduahon, molo diradoti padan nabinahen ni Jahoba di tonga-tonga ni bangsoi.
tu marbadan do debata maradopon bangsoi. Marbadan do debata maradopon jolma di tonga-tonga ni portibion. Jalahita pe marbadan do hita tu debata di tonga-tonga ni parnguluot taon. Tuak kanaposo ni debata marbada dotong debata tu nasida. Asa margogo asa las rohana sida laho mangulahon parsuruon ni debata. Marbadan do debata maradopon si Abraham. Aku akan menjadikan engkau menjadi bangsa yang besar. Alayah do diigil debatasian si Abraham. Borhat somarungut-ungut. Uduk sopola suku-suku nahado alangon ahado inumon. Ahado on. Batuduhon hasatiaon. Di parsuruon ni debata. Hasatiaon ido dipangido debata. Gabe bangsa nabolod do ibana. Sahat do badan ni debata. Di tonga-tonga ni parnguluon na. Di baga-bagahon debata, di padaton debata do tuhita hamu amanami inanami. Sesungguhnya barang siapa yang setia molo satia hita di pardalanan ni ngolu taon dapotan do hita. Ditupal hangoluan pinarade ni debata di hita. Molo setia hita di padatai. Pigaheli marhita marbadan rabdoh debata hamu amanami inanami. Marbada do hita tiki tar pasu-pasu. Ido tahe, ido kan? Marbadan do hita tu debata. Aha majajita tu debata. Ditiki mardongan sari pehita. Majalo pasu-pasu pardongan sari peoni. Setia. Kala sakit, kala sehat, beruntung, gagal. Las roha marsak. Mekel tangis. Ido didok. Dang sirang molo so sinirang di hamatean. Naulo doho. Ulo nita do kan. Malah si patah so say do pe suku-sukun di padita ingat pitor. Ulo ingin na. Ya kan. Marpada dohita doho debata hati hamaboa na kaya nakote majalo padidio nabadia. Marpadan. Naulo doho. Manugunugu maboa niya na komi. Tu sikola minggu. Inado kan. Tua kaparguruan ni halak Kristen. Alustaha do. Hape manaro sikola minggu pe marsi tuga-tuganan itu kan. Adong ulau sekolah minggu di gereja, so nak kaningani, aduh tahe nakingani, liburan anak sekolah minggu ina, tak susah dari oso, daftar lo pikir lenga, nama rua do, kan gitu. 30.000, 50.000 nih ngomajo, apa manor sigaret ngalu bisa 50.000, manggara tiket nih kelenga dao, gitu kan, ada king berbeda, no lo doho, olo anggo mado olo ina hatopan. Ulu. Marpada dohi tarap doho debata hati maka tidak kon hapor seo kita marbadan. Apakah engkau bersedia? Ini ada tuhita kan? Ya saya bersedia. Tayetong-etong maju hamu amanami inanami. Di luari setonga-tonga di hurion. Mungkin adong do pihak kana asing. Biado. Setia dohita di si. Dia kepada tai manang sipata iya sipata daong nih tamu seng dua te, ya kan? Tapi memang Tuhan tidak menginginkan hapor seaon yang suam-suam kuku, nahot do dipangido di bata, alanido badani pesongonima. Di situasi manang kiada songo dia pehot ma pada tai maradopon di bata, marsa komekel hop. Hot mai rap dohot debata unang adong namose di padatai. Sapala naung tadok, sapala naung tauduk ko puang. Ya, tahu ku homai. Sampai kematian menjemput kita. Satu ajal ningoluta di hasianganon hamu amanami inanami.
Alanido ube nanang tuhita pe di tikion, di suara honon dada hola betu halak Israel. Ternyata memang tuhita pe di pangido hodo asalam tinggil si pareot taon laho manangihon suara ni debata tingolutta siganu pari. Nagudangan nuaing kani pasahat tuhita. Kerinungan tiap pagi, tiap hari itu kan. Sipata dari buku-buku yang lain atau mungkin dari radio, dari televisi, ya, dari media-media sosial sekarang ini banyak sekali disuguhkan kepada kita firman Tuhan. Hatani debata. Biar rohaku hamu amanami inanami. Holat tajaha sabing. Biar rohaku hamu amanami inanami ringkas tadoro. Tuaka persekutuan. Tuaka persauran. Tu bagas joro ni debata. Hola mabigi hita. Dakola kape molo didok hata tinggil. Dakola si pareono BHP. HP iko saha nama tu roha perbagasan. Manangihon suara ni debata, majalo suara ni debata, mangulahon makanguluhon suara ni debata, di tonga-tonga ni parnguluot taon. Molo ni pikiran nian, tangapala naborat yate. Molo ido hape di pangido debata tu hita, asa gabe haholongan ni debata hita, asa gabe hasian ni debata hita. Namura do hape. Sasitong na holam manangi hodo, mangula hodo, manguduk hodo. Ido inang padita nami. Murado mi mangalai amat tong kan. Kita mulai berdalih. Dan jotak kita songoni kan. Murado memang sederhana dunia nani dok ni hatani di bata alai. Alai. Kol dope bora dope mabolokon. Keinginan ni berdagingonon. Bora dope bakol dope susah masih membuang keinginan duniawi kita ini dari dalam diri kita. Alania ala setabu-tabu dope tahilala. Pusip-pusip di sibolisi itu kan. Ala tabu dope tahilala. Apa yang ditawarkan oleh iblis itu kepada kita? Saya tahilala dope. Ya, bagaimana iblis itu membuat kita haporsiotai terpedem, terpodum. Hamu amanami inanami. Ido bena maralai dope hita di tonga-tonga ningulut tahun. Alanido laho mangulahon hatani debata. Laho makanguluhon hatani debata. Hamu amanami inanami dipangidohod do tu hita. Haradeon. Haradeoni kemauan itu, tekad itu yang terpenting di tonga-tonga ningolut tahun. Dang marsa di hari bedang marpait tejo behita hamu amanami inanami. Tetapi ketika Tuhan sudah berfirman kepada kita, tatangihon tajalo, tapahusor-husor di bagasan rohat tahun, dungi tahanguluhon mai hamu amanginang. Haradeon majaloi. Haradeon manangihoni, haradeon pahusor-husor honi, haradehon lahu borhat makanguluhon dingulutta siganu pari. Molo dang rade rohat taon amanginang, tung bolak balik petaho hita, tung di bagas saminggui say rope hita tu bagas joroon, say rope hita hamu amanami inanami mana 24 jom petaho hita di bagas joroon, di garejaon, alai molo sotar jalo rohat tai, tang tarida perbuini. Dang adong pakor honi di tonga-tonga ningulutta. Dang adong gunani hamu amanami inanami. Ido bena jangan keraskan hatimu ketika firman Tuhan sudah disuarakan di tengah-tengah kehidupan kita. Holani ido dipangido rade marohat taon.
Molo ngaro hita nuaing di soro hita dia kapar sauran ni hala Kristen. Unang benasing tapi kiri ya tong. Itu kan? Unang benasing kasingi di bagasan rohat tao namang inang. Unang be baju ni dong abbe taputeni. Unang be ni dong abbe taputeni be. Itu kan? Semuli segicung sak tutori par noti. Ay waro naking persuri ni nang pedite ina kan. Waro naking baju ni nate. Ih, songon nasi ngati. Songon na brandy tas na usi ngatong. Gabi fokus di situ tapi tidak fokus kepada firman Tuhan. Tangi do tutu. Ime dia hona hiya puang jamita itu oh Tuhan. Kan? Tangi betong. Ada saat di Jabu yang terbayang-bayang itu adalah model kebaya ibu itu tadi yang di sampingku itu luar biasa. Harus bisa ku bikin model bajuku kayak gitu. Ah ya mang. Sayang nai. Sayang nai pertikia nih. Roh tu gerejaon hola lama mereng-merengi. Ah. Ya kan? Daung bea manginang. Tidak. Tapi bagaimana ketika kita boleh kembali ke rumah. Oh malas nih rohai. Ijo geleng na ado naking dapokmu. Ado idok pedi terus pita naking sekolah minggu. Bukan? Ado naking idok. Idok pedi tay naking songono puang. Nah. Imada. Rak martangi yang mahita tu di bata. Asi roham Tuhan pergugui hami saja buon. Asa bui huhanguluhok kami hatami. Mardame sonang mahami. Harusnya kan begitu. Alai molo suadong rohana rade mutul do sude ya manginang. Masuk kanan keluar. Dang kiri molo kiri lumayan dope. Adong perlintasan lintas sebentar kan gitu. On masuk kanan keluar kanan. Mental. Alani doa manginang jangan keraskan hati kita ini. Ketika kita berangkat dari rumah, tujuan kita adalah untuk memuji Tuhan, menerima kebenaran firman Tuhan. Sia sude puang na pinasaha ni paditai, dang muki suadong nabui, tiopot tapuang tapahusor-husor ibaga sa rohat taon, dohot tahanguluhon hamu amanami inanami. Lalu memang sian haradeoni kesediaan kita hamu amanami inanami dipangidoho domuseng tuhita asa unang mamubau batong. Konsisten lah. Songon hapor siautai konsisten lah. Hari ini kita percaya kepada Tuhan, maka sampai kematian kita itu pun kita tetap percaya kepada Tuhan. Rope galubang nabalgai, rope akan aborati di ngolu tahun, tapi iman kita itu tidak akan pernah berubah. Panangi honot tape, pangula honot tape di hatani debata konsisten lah, jangan berubah-ubah. Unang ditikilas roham di jaloho, ditikigok pasu-pasu di ho di jaloho. Alai ditikirona borati ditulak koi. Hidup benar di dok memang. Selama kita hidup di dunia ini, susah senang, tawa, tangis, sehat sakit itu akan kita hadapi hamu amanami inanami. Lalu songo dia do hita margogo di dua situasi ni parngoluot taon. Molo sorade, molo so tinggil hita majalo manangihon suara ni tuhatai. Marhite hatana nasai di baritahon tu hita hamu amanami inanami. Unang mamuba-uba. Molo lomoro hatta taulahon. Molo dang lomoro hatta dang taulahon. Molo lomoro hatta tu peditei tatangihon. Molo dang. Be hapor seaon na marparbue dang disibe hamu amanami inanami hapor seaon na parbarbue holan hatai nama si jaloon si peopon si tangi honota ditongani ngulut taon manang BHP di pasahat tu hita manang songo dia pe di pasahat tu hita putih mana argai hamu amanami inanami asalam margogo hita
asalam tang nang hapor siaw tai di tonga-tonga ni pernguluo tahun. Jadi tetaplah kita hidup melakukan apa yang Tuhan firmankan di dalam kehidupan kita ini. Na perpudi di dok unang Mose. Unang Mose hita hamu amanami inanami dia kahata naung pinasahat di debata di tonga-tonga ni ngulut taon. Molo didok unang Mose berarti memang dibutuhkan komitmen yang sungguh-sungguh dari kita semua orang-orang yang percaya kepada Tuhan kita itu. Memiliki komitmen bersama. Sarupa doina kaningan, hati hanai mardonga saripe hita. Hal yang pertama itu adalah membangun komitmen bersama. Songo dia mahita mangalugahon perjalanan di rumah tangga kita ke depan. Bersama dengan suami, bersama dengan istri, bersama dengan anak-anak. Ketika Tuhan menganugerahkan itu dalam perjalanan rumah tangga kita. Songo ni donang na mangulahon hatani di bata hamu amanami inanami. Pihado hita memang ketika hari ini molo tahu dukon dia dopan di debata. Yes. Olo molo nita tu debata. Terus mai hamu amanami inanami unang adong namu besiak kitaon. Unang adong namo sesiak kitaon amang inang. Ido dipangido debata di hita. Tekad kita bersama-sama untuk melakukan apa yang baik, apa yang benar, apa yang adil, apa yang sungguh-sungguh di dalam kehidupan kita ini seturut dengan apa yang Tuhan inginkan juga. Patulusonido hita amang inang, mangulahonido hita amang inang, dangadong na asing. Molo dilehon debata di hita tiki mangolu di tonga-tonga ni portibion. Ada rencana Tuhan yang harus nyata melalui kehidupan kita. Adong sakap ni debata, sarupa do itu halak Israeli, adong sakap ni debata marhite bangsoi, taingot majalah tapa husor-husor mai di bagasan rohata, molo mangolu au do pe di tonga-tonga ni portibion, adong sakap ni debata naing patar marhite, ngulukku, pinomat tu gelekku, pinomat tu dongakku, pinomat tu amatakku tu inatakku, pinomat tu dongakku sapunguan. Molo ido hamu amanami inanami, rasu dedo hita marlojong marsiadu lahu mangulahon lomoni rohani di bata di tonga-tonga ni ngulut taon. Totu memang dang margogo hita amanginang, molo pikirat taido tapangasahon. Laho mangulahon hatani debata, unang pangasaho pikiranmu, unang pangasaho hapistaranmu, unang pangasaho gogom, alay pangasaho ma toddi ni debata, naung pinasahat ni debata, dihita ganup marsada-sada. Alanido, ido tangiang ta. Ajari yau Tuhan mangatusi hatam, ajari yau Tuhan mangulahon hatam, pinarguguan ni toddi parbadiai. Molo songonido hamu amanami inanami pos marohata sude mahita ruas ni huria HKBP pasar mingguon gabe hasian ni debata. Amen. Itu dah. Molo mulak kita sian bagas joroon. Unang adong pinamurhingat tong kan itu. Akehasian ni debata minar-minar dubuh ini. Penuh dengan sukacita, masih seseyang, masih pakulingan, masih haolongan. Mula dokian na di bagasan rohat tau, sogo rohat tama merengi, hasian ni debatado hape aubah. Alani, haholongan ni debatado hape aubah. Alani, ikon masih haholongan ma hape di tonga-tonga ni ngulukon. Aido hatani debata, kasihilah sesamamu manusia. Margogo mahita hamu amanami inanami. Amen. Martangia kita. Mau lihat tema rohanami di Tuhan debata.
nunga saur hatam di tonga-tonga nami apala di tikion mangajar-ajari hami. Naung pinili mudo hape hami gabe hasian ni roham, haholongan ni roham ali Tuhan di bata. Nang pesi patah hami dona jut-jut dang mangokuhoni di ngulu nami si ganupari. Si patah lupa hami Tuhan naung hinokop mudo hami. Haholongan ni roham do hami saluhut na hape. Do ben nasi patah gabe lipe hami Tuhan. Lahu mangulahon naso hinalomohon ni roham di tonga-tonga ni parenguluan namion. Neng mulak mahami tutu ali Tuhan. Tu pamilito muna parjolo di hami saluhutna asagabe hasian ni roham manok tong mai di hami ali Tuhan de bata alani ajari mahami Tuhan. Asa huhanguluhok kami hapor seon nami i. Asa huhanguluhok kami hatam nabadiai ali Tuhan. Ai ido si pargogo di hami. Ido sulu-sulu di pardalanan ningulu namion. Ido nasai manugi-nugi hok kami ali Tuhan. Asa toktong hami badia, asa toktong hami ali Tuhan di bagasan lomoni roham. Ajari mahami Tuhan, laho mangatusi hatam jala mangkanguluhoni di ngulu nami si ganupari, homadongan nami ali Tuhan. Mangalo akahagiot ni pardagingok nami, asa toktong hami dada holan be, manangi-nangi hatam. Manangi-nangi pakulingmu ali Tuhan, alai gabe si ulahon hatami mahami, siradoti hatami mahami ganupari ganuptiki. Asiroham ali Tuhan tatap maamanami inanami sudi ruas ni huriam di hakabipe pasar mingguon. Toktong madongani hami dia kaulau nami si ganupari, pasu-pasu parbadiai hami ali Tuhan, mangulahon aka ulau nami, hobartulomoni roham asa toktong, marhite hajong-jongan nami, marhite ganup parngoluon nami ali Tuhan, martaba-taba bilangan niya kanaporsea maradupon ho. Pasu-pasu aka ruas ni huriam na di bagasan akaparsahitoni ali Tuhan, posdorohan nami siakodo hamamalum ni parsahitoni alani tangam munasun badiai mali Tuhan majama pamatang ni akaruas ni huriami gabitaruli nasida di hagugoon dohot di hamamalum ni parsahiton di akaruas ni huria mali Tuhan natu matangis alani parsirangan ni hamateani posdorohan nami Tuhan apulamu roha nasida tua katiki nanaeng roh asa toktong boy nasida manguduti ari ni parnguluon nasida di bagasan pos ni roha maradopon ho pasu-pasu sudia kaulaon di tonga-tonga ni huriamo nali Tuhan tung ulau dia pe tarlumobi di pesta gotilo nanaeng sipatu paon nami di bulan nanaeng roh asiroham Tuhan sungguli roha ni sudia ruas ni huriam asa toktong rap marlas ni roha hami makamulatehon sude denggan ni basam pasu-pasum naung pinasahatmu di tonga-tonga ni parngoluan nami asiroha mali Tuhan di bata sahat di homa daging nang tod dinami tarlumobi di bagasan sadarion tu dia pe hami mangalaka ahape nahu ulah hami ali Tuhan sai kuarmu ma namar sangap marhite-hite Tuhan Yesus si sesa dosa nami martangiang hami tuho. Amin. Mari de mahitahu tapasahat ma peliata. Anguluani
Rim mahita jongjong. Tatangyang kon mapeleata tu debata martangyang mahita. Ali debata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilehon mitu hami pelian nami tuho. Say jalo mai gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa huparhase yang hami pelianon. Pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami to gihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame jalohamu mapasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasorhon madamena tutodim.
inang sehubung ado titing nakingan asa latihan kor hita di toru pangido kami do tormat oleh ate